laua sain sealt silla juurest. Nüüd viidi sild kära, ei saanud üle ka joosta. Sealt jooksin üle filmis, tegin salto, teinekord jooksin Tiiduga. Tiit nikkus 2 kuud mu naist, nüüd tunnistab üles. Ma arvasin, et 4 päeva. Ja siis hüppasin silla pealt alla, raist kurras 5 meetrit selja peale. Nüüd on probleem ja naine arvab, et ei tõuse enam. Ma talle tõestan veel. Täna suudlesime tead, kohe ammas sai ka tervemaks. No amba juured on siit kätt ja palju nokitsid keelega siit, et ja lasi mul täna saunas ja tussi jälle ära käia. Homme saati sauna. Mis mõttes, kus saunas sa käisid? No ma lähen sinna alle sauna. Kallis ei ole või? On, aga sitta. Peas, et saab igistada see. Jaa. Muidu ei tule tead naha seest, ei tule need nahast foorid peavad lahti minema. Siis tulevad sealt kõik need fruktid välja tead. Mul tõis keskelt fruktid välja. Esimene on seal ka naada vahe. Juba sellel pulgat ära võetud. Ei küll, küll ta kakab isega. Peasad juure pealt maha ei saa. Selline karm ikkane. No ongi noh. Aga filmi...